Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Alamin Hamdan yuwa afini amanhu wa yukafihu majidahu Ya Rabbanalakalhamdu wa lakasi sukru gama li lijalali wajahika wa adhimi sultanika Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad Alhamdulillahi Alamin kepada saudara semua dimanapun berada Semoga saudara selalu diberikan kesehatan, selalu diberikan kerukunan dalam rumah tangga, selalu harmonis ya. Selalu mendapatkan kasih sayang dari suami istri atau dari seseorang lawan jenis yang kita sayangi dan yang kita cintai. Cinta di antara sesama. Amin amin ya robbal alamin. Wahai para saudaraku semuanya, setiap orang tentunya ingin merasakan suatu cinta dan kasih sayang dari orang-orang yang dia cintai dan disayangi. Namun, terkadang untuk mendapatkan cinta yang tulus dari seseorang tersebut, hanya ada sebagian kecil saja di dunia ini. Nah, ilmu ini ya, Mbah Salim pernah berikan kepada seorang relasi Mbah Salim waktu itu tahun 2016 kemarin Beliau bernama Pak Rudi dan istrinya bernama Rohana Nah dari pengalaman beliau saat menggunakan ilmu ini ya Nah Pak Rudi bercerita kepada Mbak Salim Pada suatu hari Pak Rudi pulang dari suatu pekerjaan ya Nah beliau kerja di luar daerah selama kurang lebih tiga mingguan pada malam hari saat sang istrinya Pak Rudi ya eh, ketika tidur duluan dan Pak Rudi masih nonton TV di ruang tamu kira-kira jam satu malaman Nah setelah selesai menonton TV ya Pak Rudi pun masuk ke kamar maklum saja sudah tiga mingguan lebih ditinggalkan Nah pastilah ada rasa rindu di hati Pak Rudi di dalam hatinya, Pak Rudi ingin sekali membangunkan sang istri tersebut. Namun, rasa tidak enak, rasa malu, atau rasa rikuh, ya, lepas dari itu semua, barulah Pak Rudi teringat secara tidak sengaja. Beliau pernah mendapatkan ya ijazah dari Mbah Salim waktu ketemu itu. Nah, dibukalah catatan amalan tersebut, ya, yang dua kata di sebuah buku memorinya Pak Rudi. Nah, ketika dibuka kertas tersebut ya, lalu Pak Rudi membaca amalannya, yaitu Bismillahirrahmanirrahim membaca tiga kali Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dibaca tiga kali Sallallahu ala Muhammad dibaca tiga kali dan Doa amalan rahasianya itu yaitu bismillahirrahmanirrahim wa makutuh. Bismillahirrahmanirrahim wa makutuh. Bismillahirrahmanirrahim wa makutuh. Nah, dibaca dengan cara membayangkan wajahnya, ya. Bila jaraknya jauh tapi masih di pandangan mata kita, lihat orang itu si target. Nah, saat kita sudah melihat si target ya, dengan pandangan mata kita lalu kita membaca di dalam hati bismillahirrahmanirrahim wa sebanyak-banyaknya dan diniatkan di dalam hati niat saudara apa contohnya untuk mendapatkan hatinya si bulan untuk mendapatkan perhatiannya si bulan untuk mendapatkan kasih sayangnya si bulan dan niat Ya Allah, atas izin dan ridhomu, aku berniat untuk membangunkan istriku. Si dan Pak Rudi menyebutkan istrinya yaitu Si Rohana. Nah, supaya dia memelukku. Terus Pak Rudi melanjutkan ilmu rahasia dua kata itu. Ya, terus menerus ya dibaca oleh Pak Rudi sampai betul-betul sang istri itu seketika bangun dan memeluk Pak Rudi. Kira-kira kurang lebih 20 atau 30 menitan. Nah, saat Pak Rudi menzikirkan, ya, sang istri pun langsung betul-betul ya dia terhenyat seperti orang terkejut dan seketika itu langsung memeluk Pak Rudi. Dan lebih mengherankan lagi ya, lepas itu ya Pak Rudi berpura-pura tidak sadar ya Pak Rudi berpura-pura tiduran sambil santai padahal Pak Rudi masih sadar dan masih di dalam hatinya mezikirkan rahasia amalan dua kata tersebut dan saat Pak Rudi berzikir ya melafatkan dua kata rahasia itu beliau memvisualisasikan atau membayangkan sang istri yang ada di dekatnya. Jadi saat Pak Rudi membaca mantra doanya, beliau sambil membayangkan wajah sang istrinya dan menyebut nama istrinya. Tidak lama kemudian tiba-tiba ya, 20 menit atau 30 menitan, sang istri tiba-tiba bangun dan langsung bergairah memeluk Pak Rudi. Dan akhirnya Hubungan suami istri pun terjadi di antara mereka. Akhirnya, gairah sang istri terbuka dengan sendirinya. Dengan lantaran ilmu ini, kejadian itu benar-benar nyata dan terjadi yang dialami oleh Pak Rudi. Tentunya, semua ini atas izin dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selain itu, Pak Rudi juga pernah. Mencoba kepada seorang wanita, ya, yang di tempat kerjanya itu dikenal primadona, atau idola di tempat perusahaannya. Nah, saat itu, ya, si wanita tersebut beda sip dengan Pak Rudi yang berada di sebuah kantor. Nah, memang jarang-jarang ketemu oleh Pak Rudi, namun wanita tersebut memang terkenal dan menjadi idola sesama karyawan. Akhirnya, suatu hari... Pak Rudi membaca dan melafalkan niat dua kata rahasia tersebut kepada seseorang wanita yang dituju, atau yang menjadi idaman kepada karyawan-karyawan semuanya. Nah, padahal pesaingnya Pak Rudi sangat banyak sekali. Pak Rudi hanyalah seorang karyawan biasa, beda dengan pesaing-pesaingnya yang lebih tinggi kedudukannya di sebuah perusahaan tersebut, dan Pak Rudi meniatkan doa ini untuk si wanita tersebut agar memberi perhatian lebih ya kepada Pak Rudi. Nah, saat membaca doa tersebut, Pak Rudi menatap wanita tersebut sambil membayangkan atau memvisualisasikan wajah wanita itu. Jaraknya memang agak jauh, tapi kelihatan di mata Pak Rudi ya, kira-kira sekitar 13-15 meteran. Nah, saat membaca doa ini, mata Pak Rudi tak berkedip melihat memandang wanita tersebut sambil membaca doanya berulang-ulang kali di dalam hatinya. Beberapa hari kemudian, kira-kira dua hari atau tiga hari kemudian ya, si wanita itu tiba-tiba memberi makanan kepada Pak Rudi, memberi jajan kepada Pak Rudi, memberikan minuman, kopi, dan sejenisnya Uh, Seakan-akan wanita itu memberi perhatian lebih kepada Pak Rudi daripada orang lainnya. Nah, hal ini sangat menggegerkan di antara karyawan tersebut, padahal teman-temannya mati-matian untuk mendapatkan si dia. Sedangkan Pak Rudi santai-santai saja, tapi kenapa bisa mendapatkan hatinya si primadona tersebut? Pastilah teman-teman kantornya cemburu dan membuat tanda tanya yang besar. Andai kan Pak Rudi masih belum nikah atau single ya, pastilah diambilnya si wanita tersebut karena Pak Rudi masih mengingat punya istri di rumah ya. Akhirnya Pak Rudi tidak meneruskan hubungan itu dan memutuskan ya dengan cara memvisualisasikan dan membaca doanya dengan niat untuk memutuskan hubungan ini. Dan ilmu ini sangat cocok ya bagi yang rumah tangganya dingin, tidak harmonis, ingin mendapatkan jodoh bagi yang single dan lain-lain sebagainya, mendapatkan hati si dia dengan cara dekat maupun jarak jauh hanya dua kata amalan ilmu rahasia ini. Semoga keilmuan ini bermanfaat bagi saudara semua dimanapun berada. Ikutin terus channel Basaleem dimanapun saudara berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.